la ko ba shi karabele se mutsho wa shu zori wani war faras bi na ra ko chebele sa zone ba ko tibzo zone ndizo ringe no kati ya shango la shu ko bona la hone hopora hodzika bezar shabe sange no kavundu la shu la kwa zuna tar ko gonya na kavundu la shone pala lampu malanga mbraza chiko bona zito aziko na ne pala ushiga ka 3% bezar ko to akor shabele sange no kati shango la shu ko bona la hodzika na mzar shabe sane pala kavundu la shu la Western Cape ona shi to akor shabele sa ngeno kati ya shango la shu ko besa kavundu la shone pala la Northwest shabe sa kavundu la shone pala ko besa kavundu la shu la Gauteng ono ko bona no isto toba na makole abona la uchirotola se zumbraza shu zichiko dibona zichiko rapuwa pedzi kubona zdo diba zichonga ziko phela psikwa namusi zwine bakutibzwa one hane pala no bakobona utingwa ngambara watada ndizori mimweda yede ne manda bukumone ya dosia ne pala uchidoba magabira chidoba okwatanga utralo ngamande sara chikorabesa ne pala kavundula Eastern Cape na kavundula KwaZulu-Natal oner kutoa porisha beresa zunga apo zwine bakutibzwa zone rikorabesa ne pala kavundula shula Northwest ndizori kona zeza mira daga ne pala zikorabira rikorabesa ne pala kavundula shula Northern Cape zikutamba pedzi zori bathogomele nimsiro korabesa kala machero kavundula shula Gauteng zwine bakutibzwa zone ndizoro no kudibonala na una makole pana na phala kubona chimbezo tabadzinta pala Pretoria nga 30 degrees rarabesa na pala Brongospray nimbezo tabadzinta nga 28 degrees riko to akorisha besa kavundula Limpopo na hono kubona zdo dibona makole pana na pala pedzi kudibona chimbezo tabadzinta peto pamba na una rakorisha besa pala Giani daika 29 degrees rarabesa pala Liphala 30 degrees so tamba zoro muchono yokubona zdo ba unthabu kuma riko to akorisha besa kavundula Mpumalanga no kudibona zdo dibana makole na mvula za sizikubona zdo phela one ndi mvula dzine adzingodine amano rakubona temperature pala emelets dabazika 23 degrees rampizo na pala Lidenburg ka 22 degrees and lambula zikolabelo shikane pala ka 30% pedzi rikhola besa ne pala kavundu la KwaZulu-Natal hone habona la horapuwa na hone Port Shepstone 26 degrees rampizo ni mushona tabona makole khao na phela stuku hambula rikhola besa na pala Ladysmith 25 degrees ratwa pora la besa kavundu la shula Eastern Cape na hone one magabela doba okwata kumane pala kubona tsabe ha temperature dabazika 25 degrees so tamba pizo ri temperature kubona la zito dibazibukati zwa budiphala komani 28 degrees apisa na phala Malethwa nga 29 degrees riko to aparisha besa phala vunduni la shula Western Cape no kubona zito shikopisa peto famba now Clan William kubona itoba ka 33 degrees rampizo hayo doba hushikopisa nga utro ka vunduni la shula Northern Cape now na bona zito pisa kuma Uppington 35 degrees phala Springbok 31 degrees rap to apura besa na ka vunduni la First State now na bona hushikopisa Welcome nga 29 degrees Bothaville nga 30 degrees rampizo ra unamvula zineza kodabelwa riko besa na ka vunduni la shula Northwest Rustenburg 29 degrees phala Mahikeng 30 degrees rampizo hai kavundu la shula Northwest boshkopisa ngatro ubva kande mkolero wa matsira ndiri madekwana avudi